phung cam rồi cho tao nó cái hai nó hay làm sơ go tin nên blogger tin nên hình cái này cái đang direct bỏ lòng có sẽ blog hay tao ngó phung ngày cái nó mới càng suối mà sau mua phải này hình này cái bagan này thì bagan nó bớt nó phải balok suka cái bagan này thì mua phải thì này phải cái ta cái mua phải bây giờ cái tao thấy bagan guri này tao ngó cái yang ok nong nó phun ang oke kakak kanya bagi bolong hok mani o jaga ni no sung bolok telang manta engka ama gong abo so kholi dongo asu jara hok jak i songbai boda bong malayo borok bo bong bagan no rai thang pota hangkai amuya bu sumang khanong no funung na da amuya bu sumang kha suman kamunya ang taklai ni muya phaijia ko mane je bari ni muya simi phaijia ko ta inke bolongo phaijia ko inke ko bolongo phai mani asungman kha inke obono naingena tam ke sajak no ang taklai ni phaijia gya ko ta muya ubo sini bari o je man mane absimi godok rok chakhiro kisa sakha inkai yang bolongo phaijia ko gai tini kha amol tu heijaka mungang sukya no waga dar khina phai kha mairok se songje ko maimu songje ko ngay tao thang ấy xe mua ra rồi khúc ơi mày mới được xong rồi đó là còn làm thì bài cái thop lại trong cả mà sao cả cái prap chỉ mà ta siêu còn làm gì sao khi còn làm mà cả cái gong ngabo so khol pa makhe kholba kya ba mama phadi ji mama ni gudok son asung nang yabla hangkai sung tabuk thang la sinai thangai malai no norok bai no nai tong dian tinin vlog no iko sini cheli rok tu stong kho talang maya ko iko gari kaisa punya nai ang gari driver bakumui kalai ma ban jini borok bolo asung jakta engke kisan bagi gari supung di engke tunir phayane hin chawang ka sung te kaisa mane borok rono samale sakao bo hokpro engke borok besuk tu sinajak liya blasa abo besutan khatan yana thumjang nai ta tu mangkha bego tadi mau sapol rom thajang to kha tu ning ri ya da ning ri hing ke o sapol bosilik mane dekhili ma suka blasa amuya rok kupai nai Poni dikha khana sanai khana phunga sasinai ta chakhi janai hi dongo wandal ba ke wa churong tong kiba ke tabuk 10:30 ta baji dong mai khusuka ga mai chagana muya bai gonga bosono gudok songo muya bai gonga boso gudok obo ki tok bukur miya songmani angka yang oga khamka khajat bai piaz baji obo ke miya ni paneer mui gangda mai chagana phung kaham no jotono no ke miya muya phaimani muya no bohontli doni kamia ke tai miya o sinoro bo bazar hinkai wahan kadra koti bo painar kha muya ba chakri chana bagi ke ang tabo songi tongo amani chakri recipe dal log rijak ke tai ongkorok rijak thogrok rijak noro jodi o muya chakri bahaki songnai na muchung kainke ana agini video ang rijak tongo ara thangai nei manoto norok naitung naidi Hingkai tabuk ke muya rok bo songbai kya hingkai to onyo rok bo songka ono mui bo songka hingkai tabo maija sinai iko sejna blai baja bo khaikya hingkai tai gangla baja bo khaikya beson rok rui megi mosla rok rui thore hamos deng hingkai tai loki special iko chakhai niko chakhai no tini di boro bo chanai hingkai ani phungba di boni mamon ke ngai paikya ngap se maija bai male khujbu song phailayo ani banta tam tu bui thaijuk mukhai tu bui borok thaijuk mukhai jai tongmani fu hingkai anu mutuma jaka hanta hingkai ani banta tui haikata thoksuka emne khe
Gai kuzbo shuptiya norokno bo hambai ana thaisi mukhe charama bagui hingke tabo khe lebu sorbot nungnai di boro asuk tungo hingke ba hikoni room o sase huijagui ma tonglaisio ongko bini room ni fan bo snam dukha ba bini room o khe thandangui dong hingke lebu sorbot nungmani tamjana nungya lebu bo kwri hingke ba hingke bel thaisa nugui do hingke tabo bel ni sorbot khaina nai tongo ang oro tui thanda tai somro kisa roi nai tabo khe sorbot khai nunglaisi nai tasung hingke asa satungo bo nokni samurok ma khai bele hingke songna chana nokni tuktak samung ang amtui bai ni bising tongkha hingke ang video rok bo kaham khe risi mayang tongkha tam sanai samung khaibro rok tamno video khainai ba hansi kolomani jala ang dong hingkiba hingke khlaijak video rok ko rwjak rok balogui tongkha ta asa kolomani bisingo bo asake current thango tai saisi lab kori abono nana ba sindo tongphuru asake kolom jago hinma tonglai suko bini bo tongma jaga bisnao tindi boro rok tongmani je uma rok ko mali han tung phana mane hop singsu abono nana ba abono kosto ma siu hini se ma hinsu sung hingke asake tungkha aro mama soro thangui bo nana sori ekdom durbolong thangka po hingke naina thangui tonglai sung tabo auto reserve nawi nai ama sini thana hingke bo koi kam nai hingke ba sungjotono auto reserve nawi thanglai kya thangmani kotabo sario kisa sijajak hingke jotono phailajak yang mama songrok phailajak ta hingke koi khe to naigari dam khai tong haino khata rok boi rok sani nai tongo hingke mama bo janso ready khanga hingke janso jai tong dara se saline rok ru tapono hingke burchu borok ba durbol longi thango hingke vitamin rok ne koto kisu je rejak nai abo dara no rurui dong hingke dara tongoi dara masaruna kwrung tongoi no sini family rogo mane subida ongoi tongo ta angya kesing omo hai rok nani no GB TV rogo han thangai nai hospital rogo thangai rok ma tongoi khamo busu kosto ongkhamo baboni puro po dara mangno ruo hingke abon ta omo hai rok runa kwrung rok bo tongna nang no thana sitho amo nong bia oro makro thu ngor ka kha bo vlog ka tien de yang no phai kuna thaske tu thura nong sajo yang ke hingke singtai srapsa tongoi thangsi nai hini tongmani abose mama maise thangli hini se tok paina hari phaiketa hingke ba tabu mai je ma thangsi nai hingke kumui songke yango tok rok rathalai tongo tolao hingke ang kha ama songno kulo phaiketa go tam khai tong hine ama songno abose boro mama songni room rok nai tonglai ta berai boroni color mani ongko pore sing sokpai jaya khubla nokse puro to phaikya haipuna nga puro khel chikri color sangda na jagya hingke tabo khe phaikya ba hingke somoi bo tongo yago hingke ba berai nailai tongkha emne sung maimu rok songi kabujak se hingke tobono mama chai thani saung hingke ba chai thangse naita hingke o room ni color kha ang belai naithokjak kha ekdom mokolon thanda haikhayo heda hingke ang video rok bo tisai na kata norokno phunok nai hini nai hingke norok bahai nang jaga sari ani mama songni room ni color combination rok angle belai naithokjak kha mama ni choice bo naithokno mama mami ni choice ta mama sachung tonglia na mama mami ni choice belai no naithok color rok tha scary tonbai kha hingke ang kisa home tour khai tongkha ta mama songni home tour khai tongkha ta hingke norok no yango bathroom rok bo tour khai ri tongkha ta hingke sing home tour bo khaibai kya mairok bo chabai kya hingke sing tabo nogo thanglaisinai horni 10 rok baisi tongkha hingke nana bo motamoti tapka kaham no hingke oro no angkhe koyekdin tongli hinma tongkha tanglai ma ke mama songni ko sakao nokrok tongma bagui thanda uta hingke sing nogo phaikya hingke kwkwi abose bin kumuni romjak sachung anor gun rok ke himnani kiri jago hingke ang dinini vlog no bang oron parisinai tata good night.